Nwng je ano mwkhwtwng hono hwmo, magna hoinai? Magna no. Twmani ano magna hoinai sagra di. Akhe nwng pho chwng bipodo somoyo chuba phai phi jam le. Ang to rang puisa bai chuba maya. Kauni chuba mono bono chuba miyung ja has po rang puisa no ba rung ha khe ba rung bari jama. Bo chakuma. Bo yaphang thwi ha de boni. Tamo bo watwi thwi se. Bolo thwi mi se ne? Watwi ya kheno mdu thwi pai na. Hamso pho blai koi sa pai se. Cha umor pai thango. Huk rok o bwswk mai rok mai no ta? Mai ya taklai le mai hamya. Mai tang chaya bo watwi ni pa nosto wng pai thang. Hapingo mwkhwtwng khola thangphuru. Khapangni takhuk tai bukhuk song chwng jora thwgwi no rang chaklaimani, ri chaklaimani, borok songlaimani koktwma nailai, khnalai, nuklai. Chwng obo hai koktwma rok bo tuna nango, rutugna nango, phunukna nango. Bahai khe himale o je ang tabuk bachajak, baksa baksa chini doli o tongwi tornai loknai mukchak bosongni bisingo chini next generation rok borok pogwi phano thango, yakhai ba nukya hwnkhe siya wngwi thango. Haini bagwino ang tini norokni bwskango o hukni kothoma chwng bai bwswk kwrwngjak, bwswk kolok khai chwng bai kubuljak, rwksai nailai nwng khapangni takhuk tai bukhuk song. Nugwi mankha na oro bo norok o mai motha, obono o rangchak Tripura hani rangchak hugo rangchak hai chwngsajak lob lob kumun. Obono chini mukumu hukumu, obo baino manob jibon, yakhai ba manob somaj banchio khapangni takhuk tai bukhuk song. Chwng twrwk twrwk khe yango tai phailaiyano, chwng taibo nailaiyano. Huk puila hogwi, rugwi, sogwi, rugwi paimani yagulo puila hugo tamo kai? Abo belai question o khlailaio, sai manlaio, baksa baksa pogwi thana. Hugo puila huk rwma yagulo khum gunthu hwnwi norok okra rok to sai mano na, chini sai chwrai rok sai maya phano wngnani kok tongo, bahai khe hwnle baksa baksa pogwi thangkha, komor bo thangkha, khub kom jaga o tongo obo hai khum gunthu. Juga jugini o chwng o hani bwsarokni bisingo chini bukhuk song, okrajwk song, alta kwrwi o jorao abono yak bai mochiliwi yakarwi phulwi sak sajagwi tongmani o khum gunthu khapangni takhuk tai bukhuk song. O huk 5000 bisini sai phano swkang Kirat desh agini tabukni Tripura, agini Kirat rajyo, sadin Tripura, tabukni Tripura, o mol jora twi chwng bai halok kwrwngjak. Oroni hoiteno chini mukchak bosongni Raikachak Raikosomni nini kwbangma kothoma mukumu hukumu oroni simino chenglaimani khapangni takhuk tai bukhuk song. Chini okrarok pherang kwrwi phuru, current kwrwi phuru, mala phan gwnang bupham bai chati mwswk langmani kokthairok kebo saui maya na, pogwi thanglaina. Chini next generation no chwng o hukni haparo chwng je kwlwkmani, o hugo tam tamo man, bahai khe nukhung pusi saui maya baksa tabukni je next generation rok. Chini chwng jeta asamani borokni bagwi se o hukni wngo, hukni je mangpili tisaima phunukmani khapangni takhuk tai bukhuk song. O hugo dal bidal mwkhwtwng mano. Thaichumu, dorompai, chakumra, khakulu, moso, jotono sar kwrwi huk sokmani thapla bai, prakritikni swnamjak sar bai hammani bagwi obo no chwng chakha hwnkhe, use khaikhai tai nini osuk besuk, bemar bemok obo hai rok komio khapani takhuk tei bukhuk song. Norok nugwi mankha na oro o mogodam busunda hwno bono, sorry, mogodam bwswi hwno bono bwswi, oroni bwthai khakjaka. Mogodam khepjak bwswk se naithok. Oro o masinga mano, bojora mano, khol mano. O hukni simino chini mukumu ri chwng je chummani khwtwng khulni hoiteno swnamo. Oro o chwng kuruk chana nangya agi hukni masinga bwswk khe twi norok chini rwchapmung hapharo kwlwgwi tongnai borokni khuktwi rogo rwchapmung rogo masinga rogo twi rwchapmung, mogodam rogo twi rwchapmung, dorompaino lobsawi rwchapmung, thaichumono lobsawi rwchapmung. Jotono o hukumu mukumu hukni simino wngo khapani takhuk tei bukhuk song. Chwng o yang thanglainai garingo manwi tongdi. Nwng je ano mwkhwtwng hono hwmo, magna no hoinai? Magna no. Twmani ano magna hoinai sagra di. Akoi nwng pho chwng bipodo somoyo chuba phai phi jam le. Ang to rang puisa bai chuba maya. Kauni chubamo no bono chuba miyung ja has po rang puisa no ba rung ha khe ba rung bari jamai ni. Ang le norokni mwkhwtwng rokno magna twnangya swkha. Chwng paino tlangnai. Arpho nwng kha bai ata tinang di hinkhe ba? Tong kwrwi khe bo hoilai maya, the tongmo somoi o le the thaini le magna ma chalai o, jogeni puisa bai le wnglai pai maya. Oh, belai hambai nono. Hingkai nwng mwkhwtwng honai ano? Hoinai, ang bek sanai grana. Belai maya gwnang bosong, chini mukchak bosong khapani takhuk tei bukhuk song. Bo ani bagwi, o bukhuk ani bagwi mwkhwtwng thungma thango iko. Ang rang riwi tlangnai, magna tlangya. Hai phano bo bwkha bai ano rohornai hin sao, naigina bwswk rohor. Phiya ani logi tei masa tongo, yango ani babu, bono bo rinai mwkhwtwng, chwng pai tlangnai tabuk, aboni ulo norok nuk phana. O rangchak Tripura hani mai tang rangchakno bwswk joratwi chwng prajak. Obo montang. O sakao hwnkhe borom gwnang Sir Komol Koloini garing obo nuhur kana. Oro o kwbangma huk khlaijak Ishwar bai tamo khlaino chwngno ba hwnkhe kakhlai tlang thangnai khe huk sukti ang nuhurwi man tongkhana. Obo hai kheno chwng kwthai tonglainai khapani takhuk tei bukhuk song. Borok obo hai khe hugo kao, mai twi mwkhwtwng thaikwtwng hoklai baikha rabaikha hwnkhe borok kasao tei kamio. Hwnkhe chwng tamo tamo tong o hugo tini kisa nailai nwng norok nugwi man tongkhana oro o bwswk. Iko oro o. Abo. Chakumra. Huk rok o bwswk mai rok maino ta? Maiya, taklai le mai hamya. Mai tang chaya bo watwi ni pa nosto wng pai thangmi. Mai tang kwchak kwchak khe. Aro kuthok kuo. Mai tang hamya. Yung klai ya mai tang kwthwi srok khe song pai thang. Ser bwswk rok kaisa tong? Joma o le 60 kg kaimono. 60 kg kaimo se mai hamya, taklai mai tang hamya. Tma tma mai huo mwkhwtwng thaikwtwng tma tma tong? Thoklu tongo, chakma tongo, thamso tongo, phanthao rok tongo, swbai rok tongo. Pap tongpaio de? Tongpaio. Ma da mai paiha? Chathaiya taklai le. Mwkhwtwng thaikwtwng chathaiya? Mwkhwtwng thaikwtwng pho chathaiya. Watwi ni thaimo pho hamya. Bo chakuma? Bo yaphang thwi ha de boni? Thwiya na, aphano thwi pai thangmo bo watwi thwi se. Bolo thwimi se ne? Watwi ya kheno mdu thwi pai no. Thamso pho blai koi sa pai se. Cha umor pai thango. Bole raha bo. Raha ramole. Ramole raha. Jang lagra khe bo. Busuk rok hati o phalnai bo thaya ni. Bo ba msa maini 40 tega rok nang. Thik khe hugo bo hamsa phaimani jora o khe. Bo nisa kotor kotor rok, bosi keha ni busuk rang rok norok mai rw. Akoi chami bosor o mong khe, chama bosor o khe hathi kanthi chanai le joma jori khe bo phamaya bo. Apo thai ba bai, apo thai brwi bai, apo thai tham bai khe tre somber mai che bo tong phi maya ba. Somber mai ma chami joma jori khe phala maya. Thaimo borsa ni keha keha khe bo 20 khan rok thaio. 10 khan rok thaio, keha keha khe ma cha khak ya rok pho tong kha o. Chaya wng khe ma chaya se tongo. Nini mung le tma wngha? Ani mung khe Kaharong. Mai le raha na sa? Raha. To tal bwswk kaha gari ngo phaimano? Bo Srabon maso paitwi paitwi o phaio. Buphuru ongkhornai tre waha kami o? Bo mai ra paiye, Asin maso o. Khapangni takhuk bai bacha, tai kisa paithago. Norok to hukni haparo kwlwk tongnai rok. Chini okra rok hukni haparo kwlwk tonglang phuru rwchap musukni bising twiwi huk tangmani, huk mai ramani, pap to rwchapmung tongpaio ne? Tongo. Abo sa keha gain rok rwchapmani de, rwchapmung rok. Abo no ala bole maya. Maya de? Maya. Kok khamwi? Jator sana achai phaimon je rwchap pho naiya, mwsa pho naiya. Nini ama apa songla agi rwchabo de? Rwchabo, mwsao. Tam, tam, mai. O ai bisong pho je maio, ai bahanao. Oh, oh. Bisong pho je maio. Chwng rwchapmung rok bo kisa khnana muchungmani khapani takhuk tei bukhuk song. Thasing bo saka kokthai no ang. O hukni simi no oroni hoite no chini mukumu hukumu rwchapmung, ri kanmung, ri takmung, mwsamung, tabuk ni o adunik jug jora, manob somaj jokhon ri kana siya, o jorani simi rwksawi tabuk digital wngkha, tabuk porjonto chini o mukumu no sotonjagwi tabuk rwchapmung hapharo kwlwknai rwchabwi tonglai kho khapani takhuk tei bukhuk song. Belai hambai borokno chini mukumu hukumu no, mukumu hukumu no losawi tongna bagwi. Kaisa belai no rwchapmung kahama norok khlai mankha na. O hapingo hwnmani mwkhwtwng khona thangwi nasini kisa ano. O jaga o yakhe ba o je rwchapmungo bwswk nangkukmani kokthai puila uansukmani twi kuthuk yakhe ba sumudro o habwi uansukmani imango habwi 100 kokthai kholtani kaisa kokthaino thepao. A bagwino rwchapmungni kokthairok belai nangmani kokthai khapani takhuk tei bukhuk song. Abo chini swi kwrwngrok, rwng kwrwngrok borok sai mano. Chwng obo hai kheno jora jorao hukni hapharo thanglainai, hugo dorom pai, nini mwkhwtwng thaikwthwngni mangpili phunuklainai. Obo hai kheno chwng norokni bwskango kwrwnglainai, tabuk mai rama jora, bwswk maitang kaham kaham. Agio moni se dap, kainwi kaitham koto koto khe toru, phiya ba taklai Ishwar chaitok ya bai borokni bo haino kolom twi thangwi tongo kwlai magana khapani takhuk tei bukhuk song. Manjui tongdi obo hai kheno chwng norokni bwskango hukumu mukumu rokno sotonwi kok salaina manjulaina khulumkha.